Дойде ба, Шер Мухаммад агамызды башкур лимончик номлады билан ашады. Кова болуан, Ковкарын ролы, Кудрат Хожа агамызды олы, амадыр версен. Бахтияр Бешбеги, кепкет компенсация салым идап кет. Бахтияр Бешбеги, компенсация салым идап кет. Бахтияр Бешбеги, ара өткір агамыз, Қаразымлик мехманымыз өткір агамызды атып ташласын, компенсация Ұлхамжаның көрәрі 100 доллар деді, Бахтияр болуы 100 доллар компенсация салып кетіп кетіп. Ара өткір агамыз, кем беріп, ара. Бая өттен қанша мұхлис арайыз компенсация салым қошып қойды. Ара Бахтияр болуын, компенсация, өткір агамызды атларыға мұхлистік қылген, ана мұхлис арамыздан 100 доллар салып беріп орды. Birinci bayotlar, Vahamcan, Ilhamcan'ın kınarımızdan, amatlarını göster. Ana, 23. merramız, ilham yarım milyon barış, tay bir milyon sam kaydır. Baya aziz dolvan, Strancan hükkamızdı, Dadarol Bahram hükkamızdı, Ligendir namlatlarımla merak olurdu. Yara Strancan hükkamızdı atları, Ligendir'i şikes anaslan, hareketleriyle bulundu. Барут 1 миллион, 22 миллион деген құрметті ағайындар Барут, Зияуддин Хожа Палуан Асматта, Жиздақтан Майыр Қасабағамыздың атыменен Зияуддин Хожа тастаса, Қайтуд, атақты Құдырет Палуанның баласы, Өзбекстан Республикасының елдіміне қазіргі таңдағы Қазналы қариялы шабындоздарының бірі Құдырет Қожағамыздың баласы Қауыма Палуандас бақты. Тойтепа Шер Мухаммед ағамыздың атыменен 2 миллион сом Камалидің Қожа Палуандастарын қайды. Қақпар көтеріліп келе жатыр. Торлабайда Палуан, Сайып Палуанның тағында Қақпар. Торлабайда Палуан, Сайып Палуанның тағымында Қақпар. Палуан Меккен бұл. Палуан Меккен бұл. Сайып Палуан Меккен бұл. Сайып Палуан Меккен бұл. Жақындап қалдың сұртап барасын, Палуан сұртап барасын. Сұртап барасын, Палуан сұртап барасын. Болмайды дейді. Болды, орамаған дейді, болмайды дейді. Отыр дейді, болды ашып. Орап кегенеге сайт болуандығы 11 болды, шарты шелі қайтадан жабылады. Бас кегенде өріңдер, барыш 1 миллион, қайтыш, той 1 миллионса қайтадан жабылады. Сырдан әмәлік башқыр болуанымыз алып болуан, бас кемірімізге, бірі кілем 500 мың сом, алып болуан кілемді бұлыда, намаз, үстен бұл. Zangiota'dan Ayhojagan'ı Şahmağlı avlatları bilen Sırdar'a malik başkır balvanımız oğlum balvan Baski merramızı taşladı. Havadır versin. Baski'ye geldiler. Sait balvanından daki 11 oldu. Orap giyinliğe sabıge verilmedi. Baski'ye geldiler. Barış 1 milyon kaytış. Tay 1 milyon sefer katılıyla. Бүргілін 500 мұсамға бары ұнақат атамыздың деп аласы Сырдария Мәліктен келген Алым Палуан тастапты. Міні салымды ұқты болсын. Алым Палуан тастады. Алым Палуан тастады. Ташкенттен келген Айып Қажағамыздың атыменен бары ұн Алым Палуан тастады. Қайтуымыны өздеріңіз көрдіңіздер. Сайып Палуан мұны текен орак келген еген болмайды деп қайта шаптырды. Бар боласын 1 миллион, келі боласын 1 тай, 1 миллион сом.
Baski merramız balonla hareket oynar. Yağlı 1 milyon son, yukarı merramız toy 1 milyon son. Havadını besler, Angren'den hoşuma geldi. Başkurt oğlu boya 20. merramız yukarısı saygı bulunan askıl oldu. Koş diye koş milyon sonumuzu kazanmadın besler. Hareketlerinize sağlıklar, balonlar korkmana kolay kılacaklar, hareketlerinize sağlıklar. Nasip olmadan diye bendedindeki bana usan duruş çıkılsan diye bana ortaya falan bolu görek, bu doyumuna kulak alırsa sizlerge de cıkıslım olsun, sizlerge de olsun diye boğaçlı toy korkmanı nasip ettik diye kız geliyordu hürmet takayımdan. Bana bir saydım çanışar, ağından canım, anlarlık korkmanı toy verip yatkan anlarmayı kaca. Anlar bayağımız, anlar bayağımız, emirlerine, otlarına, emirlerine bile hündet doyu verip, kokpar doyu verip, yerde kullandım yatkan cahibin hürmet takayımları. Bir sayı, bir milyon kokpar götürüp böyle kadar. Dööööt, pahlıvanlar kovala bayda. Torlabayda, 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 Palvan, Torlabayda. Barın 1 milyon kaydı, 1 milyon bir sayı sağlam hareketleri cesanızlar Palvanlar. Torlabayda. Ben hürmet dağıydır, hürmet kadır mendi konuklar. Özbekistan'da Respublikası'nın cevabını Kokpar Cantiyonları. Sizler benim olsun demin Aktas Kokpar alanında özleriniz ve kendisim yatkanma mendi. Rizam'ın hürmet dağıydır. Mukakali Makatayip degen şair Agamzakan Aytkan egen Ali birinci Bakıtım tilim benim tilim ben taş yürekli tilim dedim. Keykeyde ömrümden dolusem de kasiyetli tilimden tönülmedim degen hürmet takayımdar. Benim kasiyetli tilimin arkasında özleriniz ben bugün güde kuvançta bas kosu otkanıma ben de kuvançtım takayımdar. Al toy kutlu olsun beriye çakında kaldı pavonlar hareket çatanızlar. Taşken Kazakent'ten Mırza Balvan Başkır Balvanlarımız Taşken Akı'dan Dilşat Akamızı 3 kırın avladı bulan 1 milyon sonra taşıdı. Kısa bir korku varlığımız. Pasken Gediye Balvanlar Barış 1 milyon son kaytış. Diye 1 milyon son hareket edilir Balvanlar. Barış 1 milyon kaytış. Diye 1 milyon son. Bir korku varlığımız. Horozu bile yine ötkür akamızdı. İmparası da Muhtar Balvan. Toy 1 milyon son bir korku varlığımız kardeşlerdi. Horozumlik mehmanlarımız, ötkür akamızı, başkur impalası, toy 1 milyon son, yukarıya varramız ki, Muhtar Balvan, amadın versin. Ana paski getirdiler, barış 1 milyon, kaytış, diye 1 milyon son buna devam ediyordu. Yukarıya gidenlerce tekrar başladı balonlar. Yukarıya gidenlerce tekrar başladı olamaz. Hareket kılıyorlar. 25. merramız çabuk yaptı. Barış 1 milyon kaydış diye 1 milyonsa. Barış gidenlerce çabuk başladı tekrar başlamız. Allah'a sağlıklısın. Nadir Kasim'de üçer hancar atın işge sarıyor. Kempisesli salonları var iken, arkasında muhlisler giyiyor. Yarın biliyorsam kempisesli salon var iken. Açıldı mı? Ya yerde bir vakit kaldı mı az asfalt? Asfalt dedi. Hadi. Hadi.
Adın Vekan var, adın Canan Toyu gelsin. Hareketin yarı balıvarlar, barış 1 milyon kaydış. Dünya 1 milyon sen 25. varlığımız salınları. Hareketin yarı balıvarlar. Yaralı kul balıvan, bakmalımız bulaktı balıvan amazını versin. 25. varlığımız paskete sökülüyor, yaralı kul balıvan. Yaklaşık 1 milyon som salımız olasınız. Paski varlığımız gel. Sardaba 6. Sağuz Abdurası Bekamızdır. Reklamın amulatı bilen. Hanı kul balıvan. Hanı kotarıldı yukarı. Diye 1 milyon somu girepti. Hanı mahkem bölüm balıvan. 25. varlığımız. Bakalım aşağıda geçişkede geç olmayısın balıvanlar. İgra beşinci varlığımız yukarı geliyordu. Mahkem olayım balıvan. Takalım aşağıda geçişkede geç olmayısın. Adıl Cemil Karavar bizge adıl. Hareket edinler. Mahkem olayım balıvan. Diye 1 milyon sam olasınız. Mahkem olayım. Diye 1 milyon sam. Kanı balıvan, taş geri varıp babamızın evresi, kanı balıvan. Cızzak, kentekiz, aziz kocakamızdı. Büyük namlatları bunlar, kanı mahkem balıyı samanını düşmek balıvan. Kısap. Takalım aşağıda balıvanlar, takalım aşağıda. Takan alıp gelinler takalım aşağıda. Takan almıştır balamız. Takan alıp gelinler, takan alıp gelinler. Takan alıp gelinler. Cezzak Kentekiz Aziz Kocakamızdı. Büyük namlı başkır otları bilen Taşken'in arıbağımızdın ibresi. Başkır balonlarımız Kanı Balıvan. Yukarıki verremiz ki. Tüye 1 milyon samge taşladı. Takarap günü. Ara Şamırat Dağlar'dan, Baymaklı yerler Şamırat Dağlar'dan, Bergilen 500 milyon.